Lamo dah tu. Ah, iyo dah. Kalau iko angin kancang katuju deh nyo ko. Agiah, Wan. Alah. Abih, Bang. Coliak lah, weh. Abih, weh. Ikut terus ini namanya. Kuat, kuat, kuat. Anda datang, nang kau di bahasa. Cantik tampuk bonang kau tu, no. Lah, bini lo nurani nyo. Lah, lah. Oh, sini lah, ha. Turun, turun. Bawa ka niak sadonyo. Pecah dulu, pecah dulu, doi. Lupa ini, ah. Pecah dulu, pecah dulu. Pecah dulu. Onde mah, wah, itu karuihnyo itu. Woi, lah salah bonang lu. Lah salah bonang lu. Oh, bapak di bawah. Alah. Ang leh, ang leh, ang leh. Masuak dalam. Pecah leh, lolang, eh. Sorry lah. Iyo, iyo, iyo. Kok lolang korek tu nang awak tu. Ini nampak dari. Biru. Malah tibo di bawah lah. Ambiak awak capek. Iyo lagi. Ah, katil. Taruih. Olong-olong caliak ni. Awak ulang. Ni urang ni perlu ni, mah. Urang nak manggolak. Nak basaur kua. Awak adu leh. Ah, tu awak juo. Oh, lah, lah, saya ada. Aman. Wah. Redot antah lai long-long liun tu indak itu. Redot lai long-long Redot main ni. Oh, biar cakap long baku urang ni main. Ode, ai ko, kamu cepat ni orang. Mambiak awak. Mi. Oi, Sal. Oi, nanti. Oi, tempat tali lo lah ni, Wan. Lo orang amat lagi je teranggian. Bari dia. Nak bukan dia aku, ah. Mana tahu dia menanti. Ma urang duduak? Hah? Urang nan duduak, ma? Eh, nah, lah dapek baliak. Cako dalam urang ni mainin. Eh, nak nampak tu. Subscribe, guys. Subscribe, guys. Subscribe.